started. What we are going to learn today, because to me, internet business is a very serious business. You need far more than just having a website. 私にとってインターネットでのビジネスっていうのは、ただウェブサイトを設けるだけではなくて、本格的なビジネスであります。What you need is a business system. ビジネスのシステムが必要です。It's great to have a good product. It's great to have a wonderful website. It's great to have sales. 商品を持つこと、ウェブサイトを持つこと、そしてそこで販売するっていうことは非常にいいことです。But how to take your business to the next level by expanding your horizon so that you can sell a lot of products to lots of more people. しかしそのビジネスを次のレベルに上げていく、さらに幅を広げて、もっと多くの人にもっと多くの商品を販売する。Makes a big difference in your business. そうすることによって、あなたのビジネスが全然違ったものに変わっていくでしょう。I often use this as an example. All humans, most of the things we are the same. Even with the height, I'm a reasonably short man, but